Awe ta un dia historico, tanto pa nos como parti di Departamento di Impuesto y pa comunidad di Aruba henter. Dicon loke tanto nos contribuyentenan tawata spera awe a bira un realidad. Despues di trabounan incansabel tras di cortina, lunasnan di trabounan den nos Departamento di Impuesto, Awe nos por anuncia oficialmente cu e portal Bo Impuesto, cu ta e portal oficial di Departamento di Impuesto, ta habri su portanan pa servicionan extra digital pa medio di e portal aki. Pa prome biaha den historia, bo lo por wak tur informacion den e comunidad di bo mesun cas of oficina y esaki ta conta tanto pa personanan priva y tambe pa comerciantenan y of companianan. Kiko esaki ta nifiká pa nos kontribuyentenan? Esaki ke men ku e por mira un resúmen di su kuenta online ariba e Bo Impuesto portal, e por mira e sumanan ku ta habrí i te asta por mira tambe e sumanan ku tin den restitushon. Si por mira e dashboard patras di mi, nos tin un ehèmpel di un kontribuyente ku tin debenan di impuesto ku a vense, e tin debenan di impuesto ku no vense ainda i tin tambe si e entregá un karta di obheshon, su debenan ta mustra den e kategoria ku tin uitstel van betaling. Tambe por mira ku si tin un kontribuyente tin un restitushon pa risibí di e Departamento di Impuesto, den su mesun dashboard e por mira tambe e suma di restitushon. No solamente nos ta nos ta duna informashon aki na e kontribuyente ku ta registrá kaba den nos portal Bo Impuesto, pero tambe awe nos ta habri e posibilidat pa nos komunidat henter i kada kontribuyente individual por kuminsá hasi su petishon pa por haña un username, un password i asina aki e tin akseso na su informashon di impuesto. Na ta un momento históriko, mi ta di akuerdo kuné. E sistema ta un sistema hopi sofistiká i siman pasá mi haña un presentashon di ekipo aki di Departamento di Impuesto splika mi kon e ta funshoná i mi a keda realmente impreshoná di e level di sophistication di e proyekto aki. Por ta manera señora Pieters ta present'é ta mustra algo un poko mas simplístika ke e ta di bèrdat. E ta un sistema hopi kompliká i hopi profeshonal. I mi kier kuminsá na gradisí señora Pieters i ful e tim ku ta sintá ku nos kinan awe, pero tambe e otro empleadonan di DEMP ku no ta sintá ku nos kinan, pero ku tambe a kontribuí na e proyekto aki pa tin e vishon i e dedikashon pa por a ehersé un proyekto di e magnitut aki. E ta un proyekto hopi kompliká i ora bo wak kon e ta bai funshoná, ora e usuarionan bai wak Ki benefisio bo tin na usa e sistema aki i kon ban pone kon fásil e ta hasi bo interakshon ku belasting? Mi ta kere kada un di nos lo ta bai ta impreshoná i tambe agradesido pasobra e ta bai mehorá definitivamente e manera kon nos ta bai interaktuá ku Belastingdienst, e ta bai hasi ful bo eksperensia uno mas efisiente. En bèrdat nos tin eksperensia ku tin ora hende ta bisa nan ta yama, no ta haña kontesta, etsetera, pero ku e sistema aki Bo ta bai ta completamente den control di bo propio situacion di belasting, dus bo ta drenta, bo por wak tur e belastingnan cu bo debe, ki tempo nan a vence, kico ta bo status y tambe bo por drenta den un areglo di pago. Dus mi ta kere e ta un sistema cu definitivamente ta bai contribui na nos mes pa mehora nos mesun posicion financiero, nos mesun posicion towards belastingdienst y pa gobierno naturalmente tambe e tin un bentaha grandi pasobra Ora ku e kontribuyente ta mihó en kontrol i ta wak por ehèmpel kiko ta su exposure i ta disidí por ehèmpel di drenta den areglonan di pago, esakinan tambe ta bai tradusí su mes den mihó entradanan pa gobièrnu, ku gobièrnu na final di dia lo realoká na finansiamentu di ful e operashon di e pais Aruba.